Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llullama qillamata llatanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata rikchaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan viernes 20 punchaw febrero killa wawqillaykuna pallaykuna. Viernes 20 punchaw febrero killa kay semanallaña wawqillaykuna pallaykuna. Ah, paqarin sábado domingo huknintaqa ripukuchkanqaña kay febrero killapas, no, marzo killamanña, marzo killamanña, día de ayuno, wawqillaykuna ñam carnaval tukunña, kunanqa kachkanchik chay miércoles cenizamantaqa ayuno, 40 días de ayuno. Qamkunaqa hinallapi chay witisyayllapitaqmi waswasayllapitaqmi kachkankichik. Bien, wawqillaykuna, panchallaykuna, taytanchik sutinpi rimakuykullay, kunanniki willarisunchik riki kay willakuykunata. Ah, tukuy rikchaq lawkunamanta, ah, wawqillaykuna, pallaykuna, willakuy lluqsirimun. Ah, bueno, chiqapchasunchikña willakuyta rikaw. Ah, kay Icapi wawqillaykuna, pallaykuna, kay Panamericana Sur nisqanpi, ah, kay sasachakuy pasakurun rikaw, wayku yachasqanchik hina qayna punchaw qayninpamanta, hace miércoles, jueves, nishuta pararon kay costa lawta, Ica y Arequipa, y chay chay llaqtakunata afectaron, chaki wayqukuna lliw puririrun, hina wayqu rinankunapas lluqsikurun ñanmanta, kay carretera risqa, chay carretera richka risqanta carrokunapas pasachkarqa hina hina yaku ukunta chay camionta apaykusqa waqtanpas kaq kaypi kachkan. Ahí está, kaq kaypi vista aérea ninchikchu, wiñachaykachisunchik kay kay waqtan barros ankaymi kay uram kay urapi kachkan. Y kaypiqa riki carrokunam sayakuchkan imaqtacha kay carropas chimpachkan mayuta kaq chaki wayqu wawqillaykuna pallaykuna chaki wayqu chay may may suti kanman karqa mayu kaspaqa hina riki pukuruniqcha sutilla y kanman karqa chaka mayni chakapas kanchu imapas kanchu prácticamente chaki wayqu wawqillaykuna pallaykuna kayta ruwarun riki. Kay kilómetro 20 ambos sentidos chay carrota camionta puytiruptin wakiq carrokunapas munay mana munay sayachakuykullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay fotokunata qhawarinchik chay parte manan kanchu mayu, manan kanchu chaka. Chaki wayqu riki altukuna urqukunata pararuptin kay cordillera los Andes pararun kay kay costa qhawarinata lamar qucha qhawarinata hinaptin kay sasachakuy pasakurun rikaw kay Icata y kay Arequipatapas wawqillaykuna pallaykuna incluso kay gobierno regional Ayacucho kayninriki Fuerza Arequipa nos solidarizamos nisparaq niykunku paykunapas wawqillaykuna pallaykuna autoridad riki autoridad regional riki sasachakuy karun Arequipata Arequipata eso nishuchata wawqillaykuna castigaron kunan kay para nishuchata qayna punchaw ña willarqaykichikña pero igual kunanpas rikaw tukupasunchik rikaw porque justo willakuchkaptinchik mas willakuy willakuy chayamurqa riki kaynatam lliw travesyarusqa kay carrotapas patanarusqa yaqa warmakuna manachu jugueteta wischuykarin kuchukunaman chayna puka kay kaylaw kachkan huk auto auto chay automan sawarachisqa huk ruyaq autota chay hawanman kay puka autotapas churaykusqa yaqa runa dishwan churaykunman hina aw mana wawqillayku mayu chayta rurarun mayu. Total qayna punchaw gravita ruwarusqa Arequipata wawqillaykuna panillaykuna atikaqay kay fotokuna, fotokunata qhawaykusunchik rikaw. Aunque videokunapas kachkanchusmi, kaynata Aqullataña callekunata kikin Arequipa llaqtata wawqillaykuna panillaykuna. Qaynapuni nichkarqa hasta terminal de Arequipamanpas yaykuruspa tiurullasqa hasta suspendinku riki hasta chay lluqlla pasanankama chay pasaykuna rantikuyta chay entrada salida vehículos ninkuchu chay carga descarga o embarque desembarque ninkuchu chaykunata señalachinku. Kaypi maquinaria limpiachkan ña limpiachkaq kay carros enteros totaltam traviesarusqa wawqillaykuna panillaykuna qayna punchaw para miércoles jueves para riki wawqillaykuna panillaykuna Arequipa lawta kaypis wasi ukuman yaykuruspan kaytan ruwan wasi ukuman yaykurusqa kay kay yaqa kuchi wasi hinaña kakuchaw llapa ima chaykunas kaypiq motopas kasqaraqchus ma moto no sé imakunas kaypi kasqapas total yakupas hasta kaykama chayarusqa kay yakupas sutilla marcasqa kachkan kay kay marca kachkan kaykama kaq kay uran kay sutilla yakupa haypasqan kaykamam chay yaku hayparusqa yaqam kay primer pisoman huntarusqapas yaku chaytapas marca sutichalla. Y a ver, masta qhawarisunchik wawqillaykuna panillaykuna kunan riki chay fotokunata qhawasunchik kaypipas llapa amaya chay kuyukachaychu kaypipas yarikaw wasiyuq allichakullachkan wasiyuq allichakuchkan imaya kay kakunpas lavadorachu no sé imaya kanpas kay puytiykus mayllachkanku lavadora ninchik refrigerador congeladora no sé mueble kakun sillankunapas hay vida wawqillaykuna panillaykuna a ver kay bullanchikta tumpachata upallaykachisunchik maschata maschata ahora sí hay kaypipas panichanchik Arequipeña Pituca purikuchkan piñay piñay carnavalera hinaña qhawaychik. Gringaniqa sutilla kay sutillan pachanpas media pituca pues pituca arequipeña. Kunanqa purikuchkan yaqa carnavalera hinaña qachay qachay imananqataq challpaq challpaq challpaq. Ay, Arequipa llaqtata imapiraq huchallikurqa arequipeñonchikkuna chay kaynata ruwakurullan altomanta alto urqumanta chay misti chay volcán misti chay altonkunatachi pararurqa rika hanaykunata urqu lawta rika kaypis chaka chaka qucha como Arequipaqa riki costa wawqillaykuna costa anki kay na misti ukun pampa niq chay pampa mana ninchu pampapaschu sino claro un poco pampa niq kay Ayacucho hina chay misti ukun riki pampa niq chay chay chawpintaraqmi ya mayupas pasachkan aw hanaykunamanta riki hamuspan y rika como ñaq costaniq hina mana nishutaq paranchu Arequipataqa paraytaqa paran pero mana nishutachu rika kay chaka riki mana desagüeyuq porque paraptinqa parananpiqa manam kaynakuna kanchu porque kay Huamangapiqa mana kayna chakataqa ruwanmankuchu siempre kay Huamangapiqa riki drenajeyuq rika qucha qucha wawqillaykuna pallaykuna ña riki autoridadkuna chay limpieza ninkuchu chayta ruwachkankuña lliw Arequipa llaqtata kaynata ruwarusqa wawqillaykuna qhawaychik. Carretera qhawaychik ya chawpinta maquinaria limpiarullasqaña carrokuna purinanpaq kaylaw waklaw aqo montorayakuchkan wakllapa aqo trasladayqa haykapa chanin ya wawqillay wasi ukumanta chay qucha yakukunata llaqta runakunapas wasiyuqkunapas pichakamuspa wischukuchkanku rikaw. Gravechatam Arequipa llaqtata wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa manam riki anexontachu, provinciantachu, mana nitaq chay. Arí, qayna watakuna inundación karqam chay patan lawkunapi, chay wayqu lawkuna, chaki wayqukuna, chaykunata huk watakunapas aparqañam. Pero manan kikin Arequipataq uyarirqanichu wawqillaykuna, pallaykuna, kikin Arequipata kaynata wasiman lliw yaykurusqa, limpiakuchkanku aqay llapa mueblenkunapas total nuyu, total wawqi, todo Arequipa kunanqa reconstruccionpi kakuchkanku. Iskay wañukun wawqillaykuna, pallaykuna Arequipapi. Iskay. Mana chayllachu, sino niwachkanchiktaq 2301 runakunatas afectaron. 2000 wawqillaykuna, pallaykuna. 2300ninta qhawachik. Ayayay. Qhawachaykusunchik kayta. A ver, kay fotota, videota mejor dicho, video, videowan mas miskinqa. Ay, arequipeñokunata llakikusqanira wawqillaykuna, pallaykuna Arequipata kayna ruraptin, ima mana llakikunqachu. Qhawachik calle kayqa, niswanpas kayqa wayquchiki, chay mayuchiki, no, calle wawqillaykuna, pallaykuna. Calle, imam kay. Machu wasi, wak wasi, calle, calle. Ka mayu pariskan chay mayupas pawarqamusqa ya, pawarqamusqa. Kayta ruwarun. Terminal terrestre tam kayta rikuruwasqa. Terminal terrestre, wawqillaykuna, pallaykuna. Este es terminal terrestre. Terminal terrestre tan kaytaqa ruwarusqa wawqillaykuna, pallaykuna, manam cualquieratachu. Chaynata ruwarusqa. Qhawaychik, qhawaychik, kaypipas Arequipa ayer. Qhawaychik, qhawaychik yaku apakuchkan wak carrota yaqa jugueteta hinaña. Oh, facilta apakun wawqillaykuna. Ay, chay waknaña autokunatas igual wak wak wakpi chay wakiqkunataq wak sayasqachik kachkan muhuchamanchik sayan waknintaq apakuchkan. Manam kayqa mayuchu, calle wawqilla, calle, verde verde pampa. Chay chaypis dejaykunqa mayu. Mayu nisunchik wayqu, mana kayqa mayuchu sino wayqu. Chaki wayqukunan chay rikurikurusqa. Este es Ángeles de Cayma, sector Ángeles de Cayma. A ver, chatawan maskachaykusunchik. Ay, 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 Arequipatam paqwaychata ruwarusqa wawqillaykuna, pallaykuna, este es Arequipa. A ver, ahora sí. A ver, bullachaykachisun. Bien, en Arequipa somos frase corta, nos Esta es zona encontramos Paucarpata. en la parte alta del distrito de Paucarpata. Paucarpata Arequipa alton lawpiñam kachkan, urqulawña. Está cayendo granizo en la parte alta del distrito de Paucarpata, una fuerte lluvia. Granizada, chaytanchik tukurayta lluqllarirurqa riki. Chaqan alto urqu lawta riki pararullasqa wawqichalay panchalay Arequipa. ¿Qué tal, wawqichalay? Kaynata rurana videota grabachkan panchanchik. Masha. Estamos en la parte alta del distrito de Paucarpata. Ha iniciado hace ratito recién. Es granizo, granizo del tamaño de una canica, amigos. Sí, estamos en Arequipa, en el distrito de Paucarpata. Si pueden apreciar al frente, de repente no se mira muy bien, pero las zonas donde había tierra se ha llenado de granizo. Ahora vamos a irnos por otro lado. churichay. Kaynatam wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw riki Arequipata castigarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna chayna llakiytam pasarullanku arequipeñokuna. Llakiyta riki kayqa a ver Arequipa Paucarpata Arequipa Alton Alton urqulaw. Vamos a ver wawqillaykuna pallaykuna Google Map chaypi riqsiykusunchik Arequipata mana riqsiqkunapaq riki. Ahí nos vamos a Arequipa. Ahí está Arequipa. Kaymi chay Arequipa llaqta riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Ahora vamos a centear un poquito Arequipa, ya mana sumaq centeasqachu kachkan. Ahora sí. Kaymi Arequipa riki wawqillaykuna Paucarpata kay kay hana kay kay. Bueno, kay ananta borraykusunchik, ahí está, este es Paucarpata, kay alto law. Kaymiki chay famoso volcán Misti wawqillaykuna, ahí está Misti. Entonces kay Mistiqa riki, Mistipiqa lastapas kan, lastapas tiyanmi Mistimanqa, urqu wawqillaykuna. Kay Misti urqunpimi kay urqu sikinpimiki o urqu ukunpi pampapim kachkan Arequipa. Ahí está Arequipa. Qawaychik wawqillaykuna kayqa total aqumiki desierto ninku riki, aqumiki may sachapas kanchu, total huk iskay tastachakuna wayquchankunapi, yana wak yanachakunam chay tastachakuna riki, kay costa tastachakuna qurachakuna riki, total desierto Arequipa wawqillaykuna es costa pues. Pero kayqa imaynamita ver, kayqa riki chakrakunaña mayukunawan chay nañamiki yachasqanchik costa lawpiqa chay mayu patankunapiqa siempremiki kan kay nariki kaypas chay proyecto Majeswanmiki nata riki chakrayarachinku anaymanta mayu hamuqta riki chay proyecto Majeswan kay mayumi kay urqumanta hamuq chaywan kay total aquta riki chakrayarachinku chaymi kay verde kachkan, pero kaykunapi may kanchu, manami kay ñuqanchik law hinachu, total aqumi kay wayqu patachankunapi kay tastachakuna. Chayna Arequipa mana riqsiqpaq wawqillaykuna pallaykuna, este es Arequipa, total desierto kaqaya lamar quchaman chayarunchik, kay miki kay anqasmiki kay lamar qucha, este es lamar qucha, esta es la costa pues, esta costa, kaqay costa, kaqay olakunapas kachkanraq, este es Arequipa pues. Y kaynamiki, pero mana kamas lamar qucha patanpichu Arequipaqa mana kay pisco hinachu, pisco eso riki, piscopas karucharaqmi lamar quchamantaqa, pero kay hanacharaq kay urqu sikin lawraqmi, aunque chay rimay mana tupanchu imayna urqu sikiyuqchu. Bueno, kaqay kay kay vallekunami kay chay kay chaymiki kay famoso valle Cocachacra, kay hananpimi kachkan chay hatun chay mina, chay ima ima mina, este mina Tía María, famoso Tía María chay mina kay alto urqu lawpi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, no sé may lawchapich exactamente, manam chaytaqa maskachaykurqanchikchu, pero este es el famoso valle, kaypim chay cebollakuna, uf, chakra miski sumaqllan chakra kayqa, uf, kaypim chay machu machu cebollakuna, zapallokuna chay hamukun riki wawqillaykuna pallaykuna, wak arroztapas tarpunku kaypi. Ima yakuwan justamente kay Arequipa kay yakukunawan kaq yaku hamuchkan kay mayumi kaqay mayu. Kay mayuta kallaykarinku aylawan waklawan chaywan tarpunku riki. Imaynanpitaq kaypi mana kanchu? Kayqa riki pukrum kachkan riki, kaymantaqa altomanqa riki patakmi kachkan, machulla machu patak. Chay pataktaq imaynatawan qispirunqa kaqay kaypi sutilla. Kaykamallam riki kaqay canal. Ayta canal kayta richkan, kayqa bueno, mana chaytachu qhawachkanchik, sino kaymanta hanallapim kachkan Arequipa, ahí está, lamar qucha, kaymi lamar qucha, kayta rin hanayman, ahí está, hasta trenniyuqraqmi. Kay qilluqa imataq, chaymi vía nacionalmi kay qillukuna riki wawqillaykuna, es vía nacional. Ya. Kaypim kachkan carrokuna, ahí-tapas un carrito, ahí está un carrito, ya ves, Interoceánica Sur. Arequipanta pasan wawqillaykuna pallaykuna. Chikaqa kaypi kachkan chay Arequipa Mayo. Ah, Entonces kay kayninta hamuchkan kay wayqukuna, chay wayqukuna ya lliku wawqillaykuna, este es Arequipa, Arequipa, Ciudad Blanca ninku rikaw. Ahí está Arequipa Central, kaymi chay Arequipa Central, chay ruyaq llaqta ninku rikaw. O ñuqanchik nin sutinchanchik centro histórico, ahí está centro histórico. Tuku kayta ruwarus maylawpi chay terminal kachkan. Pararon kay Paucarpata, kay alto urqulawkunata kaymantaqa kaq, kaymanta hanaymanqa ñami urquña. Diferente wawqillaykuna, kay urqulawmanqa paranña, entonces tastachakunapas mastaña miran. Mas hanaymanqa ya es diferente, pues wawqillaykuna paykuna chaymanqa kay ñuqanchik law hinaña rikaw. Kay ñuqanchik kay urqun lawchikuna kay kay río Kachay hanay wayqukuna, todo tastallañam kakuchkan, tukuy ahí está. Ya kayqa manañam desiertoñachu, este es ya cordillera de los Andes ñam kayqa wawqillaykuna paykuna, este es todo cordillera de los Andes. Ya kaykunaqa minakuna, o sea, mineralkuna niswanchik, quchakuna. Ya, esto es ya cordillera de los Andes, wawqillaykuna, este es cordillera de los Andes, ya total. Ah, lago Lagunilla, Titicaca kaqlla kasqa. Kay Lagunilla, este es ya cordillera de los Andes, wawqillaykuna paykuna. Ahí está para mapear, entonces chaynam kay wawqillaykuna pallaykuna. Kay llaki arquipiñunchikkunata qayna punchawpaq pasarullasqa. Hinaspam kaynata riki travesiarusqa. Total waqarachin arquipiñunchikkunata kay carropas kaq pampasqa carro, ah. Total pampasqa carro kay nankama, kay vidrionkama, parabrisas chaykama. Ahí está, calle de Arequipa. Arequipa principal llaqtatay kayta ruwarun wawqillaykuna pallaykuna. Ah, masta a ver, arquipiñunchikta qhawaykusun tukupananchikpaq, masta qhawapachaykusun chayta. Este es viviendas inundadas, viviendas inundadas. Pero no, están feas la fachada de Lord Byron. Ya le avisé a Patato también que venga a Defensa Civil. ¿Ya? Está en el medio. Y así con esta lluvia. Ese es terminal terrestre, ahí está, terminal terrestre Arequipa. Terminal. Ah, terminal terrestre, escala, primer piso, total, qucha, segundo piso, ña. Allintam churarusqa. Vivienda sin Ha tratado de escapar porque el agua, la gran cantidad de agua y lodo ha entrado por una de las puertas terminal principales del terminal terrestre de Arequipa, muy cerca al centro histórico, perdón, al cercado de la ciudad. Aquí en esta parte han puesto también un cordón para que las personas no pasen, debido a que allá, no sé si escuchan, pero el ruido, ¿no?, del agua del río que está corriendo por aquí, pues está pasando bastante fuerte por el terminal terrestre. Aquí las personas están bastante preocupadas, ¿no? Pero de alguna manera ya ha calmado la lluvia y ya no se ve la presencia, ¿no?, de aguas, como ustedes pueden ver. Las personas, el personal del terminal ha hecho todo lo posible para retirar el agua, como ustedes pueden ver allá. Hay escobas, hay montones de tierra, ¿no?, de lodo. Ha llegado hasta aquí. Hace horas también estaba más fuerte, ya como que han logrado un poquito sacar todo el lodo del terminal. Terminal terrestre, la parte, el espacio número 2, que es el que está a nuestra derecha, está peor y vamos a ir ahí, vamos a ir ahí. No, están feas la fachada de Lord Byron. Aquí, por ejemplo, miren, Avisé a Patato también que venga. El lodo, el agua está entre los pasajeros, como ustedes pueden ver, y los pasajeros aún esperan, como sea, su bus, ¿no? Porque tienen que ir a visitar a su familia, etcétera. Bueno, aquí vemos a un joven, ¿no?, que también su equipaje se está mojando, pero contra todo. Buenas noches, ¿usted a qué región va? Nos comentaba también que un terminal, lo principal, no debería estar así. Terminal principal no debería estar así. Pero ahorita no hay nadie quien trabaje. Creo que el terminal principal está abandonado. ¿Qué región va usted? Yo voy a conducir, pero al lado de Chumbivilcas. Condesuyo acá Nama Cuscolama Va a ir a Bueno, kaypi tumpachata upallachaykachisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay pasakurun qayna punchaw, qayna punchaw tutaniqña riki wawqillaykuna pallaykuna grabachkanqa riki kay sutilla. Kay periodistapa grabasqanmi hina tutachaña, tutañami kaq, tutan chisi tarde riki wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa ruwarun Arequipata riki. Kaykunanqa tutaykunña hina tutapi riki maymi destinokuna yachasqanchik hina kay Huamangamantapas tutami kaq, suqta horasmanta 7, 8, 9 hasta 11 de la noche mi kay lluqsikun riki llapa carro Limaman, Huancayoman, Icaman, Entonces kay Arequipapipas chisi riki kayna castigarurqa wakiqtaqa hawa pampapich puñurachirqa wawqillaykuna pallaykuna qhawaychik tuta calle kaqay tuta achkiwanña kachkanku. A ver kaypi periodistanchikta Porque está peor. Realmente si los pasajeros no han venido con botas, pues sí, se están mojando sus zapatillas, sus zapatos, básicamente. Ari kaynatam ruwarullasqa Arequipa llaqtata wawqichallaykuna paychallaykuna. Total callekunapas mayu rikusqa pero ña lluqlla pasarunña hina pistapi hina nuyupi riki purikuchkanku riki. Paqarinñachik o kunanñachiki paqarin chisi kayqa pasakurqa kunanñachiki kayta riki limpiaykullanku riki kunanqa lluchkay lluchkayñachik kachkan riki tukuy punchawchu pichakurqaku riki temprano runakunata chaskiykuspa aviaykuspa carretillakunapim qhipikuchkanku llapa aquta riki mayman wischuchkankupas chay chaymanchik kaynatam Arequipata riki ruwarusqa total wawqichallay panchallay ya chaykamallaña Arequipanchikta dejaykusunchikña. Arequipa, República de Arequipa niqkumi República de Arequipa kayllataña qawachaykusunchik kayna mayu kayta terminal. Este es terminal. Segundo piso este es terminal qawachik terminal punkunta waknatam yaku purikusqa. Kaylaw carrillata waklaw carrilta chaki kachkan normal. Terminal. Entonces tienen que arreglar esa parte wawqillaykuna pallaykuna patakniqchami kachkasqa. Mira cómo se hace el Parting. Mira cómo se hace toda la torrentera. Está que invade toda la pista, toda playa. Chaynatam Arequipata ruwarusqa. Toda la torrentera. Chaykamallaña qawasun nichkani, pero hinaspapas qawachkanchikraq porque ari kachkanraqya más videokuna riki wawqillaykuna pallaykuna fotokuna total Arequipa llaqtata riki afectarullasqa. Kaypi chisi tuta riki hina chisi tutalla kamas qhipallanta kaynata riki carrokunatas dejarusqa kayta qawaranchikñam pata patanarusqaraq carrota kay kay wasi ukumanta llapa chay aquta riki calleman pichakamuchkanku autopis total plantado kay huk autotaq paqwayta pamparusqa nawanña lliw muyuriqninta aspiruspaña hurquchkan gruawanña. Ay, huk autopis waqay total pampasqa. Brigadistakuna riki ña limpiakuchkanku, pichakuchkanku riki total yakukunata kallaspanku. Bien. Chaynallataq riki wawqillaykuna Amazonas, Amazonasman risunchik, Amazonaspipas kay sasachakuy pasakurasqa riki motochayuq richkarqa como cualquier transportista, como cualquier viajero nisunchik, motonwan richkarqa hinachkaptin qaqa ripukaykamuspa motontinta ñitirusqa wawqillaykuna paykuna y chaypi wañukullan motoyuq. Mallay mama llakipas chaymi pasakusqa distrito de Coechán, provincia Luya, Amazonas lawpi. Hatun riki rumikuna waqta ripukaykamus lliw carreterata paqawayta taparusqa kaypi kachkan, kaypim chay motoyuq kachkan. rikuchakuchkanmi, pero wañusqaña wawqillaykuna pallaykuna, nisyupaq riki llasay ñitiyku hinata riki chay samatianantapas dejaruran, ari manam chay wañusqakuna ayakuna kay publicana dejanchu riki kay Facebook, kay redes sociales. Entonces censurarunanmanta siempre tumpachata pakachaspa riki publicaykaramunku, entonces chaypim kayna pakasqa mana sumaqchatachu notakun riki. Ña anki chayman ña policía autoridadkuna chayan hinaspa chay diligencias de ley nisqanta ruraykuspan hurquykunku chay ayata riki. Ay chaynam pasakurun wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq ninriki hina chay sectorpis qayna watapas, qayna wata septiembre killapi 2025 wata qayna wata suqta runa wañukunman kasqa hina chay zonapa wawqi chay sector Curva Tronca Wayqu nisqan lawpina kay Coechán llaqtapi kay distrito Conilla provincia Luya lawpi. Wañukuypas wawqillaykuna pallaykuna wañukuypas chaynallataq chaynallataq Limapi, Limapi kay riki justo qhawachkarqani kay redes socialespi wawqillaykuna pallaykuna huk alluqucha alluquchata aparamusqa nisunchik, huk alluquchata aparamusqa wawqillaykuna pallaykuna riki lluqlla hinaspan riki kaypi incluso kay rueda kachkan, mamallay mama huk mana qhawasqanchikpaschu, ahí kaq kaypi kachkan rueda kaymi kay t'upallay ahí está kaq kaypi kachkan rueda, chay ruedachaman siqaruspanmi kay hamusqa hanaymanta maypi chay alluqucha yachayniyuq chika yachayniyuq kay alluqucha riki ruedachaman qispirusqan chay ruedacha wampuspa wampuspa riki hamurqa y chaychapim kay uraykama chayaramusqa wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq chay bomberotapas aparun kaypi kaypi kunan qhawarisunchik chay videota riki ahí está perrito como tumpa chukaruniq kay alluqucha hinas mana hapichikuyta munanchu riki Way alluqucha yaykurun mayuman wa apachkanña hinatin bomberopas pawaykun ama alluqucha apananpaq challparunma bomberontin siqaykachikun mayu bomberontin siqay maynam wawakna challpamuychik de una vez ta mayay mama bomberota apakun mayu alluqucha salvaypitaqmi kachkan altomanta waskata chuqamuychik maypi chay waska chuqamuqkunapas qhawayllata qhawakamun bomberota apakun no hay bombero kunan punchaw pasakurun alluqucha yanapasqankupaq uraypiq wayquña kachkan kay bombero masinkunas kay kallpachkanku patanta bombero se fue bombero se fue ay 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 no hay pues, no hay bombero aparun qallariyninmanta qhawachawaqlla kaypim kachkan alluqucha kay ruedaman bajaruspan urayman richkan como chukaruniq alluqucha manchasqa kachkan hinaptinmi runamantapas iskapachkan riki runaqa imanaruwanqapas maqaruwanqapas nispa hinaspami yakumanña pawakuykun y chay yakuman pawakuy bomberopas paway urmaruspan alluquchata salvarun siqaykachikun wawqillaykuna chaynam pasakurun Limapi riki wawqichallay panichallay kunan punchaw chay alluqucha salvasqanpi Policía y perrito arrastrados en el río. Urgente. Policía y perrito arrastrados en el río Rímac. El Rímac. El perrito se encontraba varado sobre una llanta. Varado sobre una llanta, nisqanmi está. Urapiñam antes waskawan watanakurusqaku, ahí está brigadista wawqillaykuna pallaykuna mama kayta qhawachaykusunchik. Y es que un perrito lamentablemente ha terminado en el medio del río. Sí. Ok, pero en ese momento del reporte, estamos hablando cerca de 2 horas, un rescatista de la Policía Nacional ha bajado por el puente Rayito de Sol. Porque se pidió y, ayuda, a los intentar vecinos rescatar. pidieron ayuda. Y está el rescatista, Así es. estamos viendo Los la vecinos imagen, piden Jorge. ayuda. Estamos viendo la imagen del rescatista que Perfecto, usted- de un arrojo de valentía. Ah, waqay Ustedes waqay vayan alluqucha waqay de waqay ruedapi waqay waqay Está- ahí está kaymi justo chay foto purichkan riki. ruedapi maymantay kay allquchata aparamurqa hinatin kay ruedapas kuskantaqchik qamurqa riki hinatin chayman qispirullasqa kay allqucha y chay rueda hawachanpi riki hamurqa hanaymantaraq hinatin riki chay policía bombero, bombero chikanqa policía kaypiqa rescatista nispalla nichkanqa pero bueno rescatista puede ser policía según kay rimasqanku hina chay rescatista kasqa policías nichkanku. Está cruzando Ahí está el río perrito. para rescatar a este perrito que, como bien ha comentado Jorge, fue reportado por los vecinos que lo vieron ahí, Ahí está arrastrado perrito. por la corriente sobre una llanta. Ahí se había refugiado, Arrastrachicamusqa llantawan asustadísimo el animal. Y el rescatista va en camino, va en su ayuda, pero ¿qué fue lo que pasó, Jorge? Sí. Que en el momento en el que intenta rescatar al perro que está en este islote, como tú lo mencionas, estaba dentro de esa llanta intentando protegerse, el rescatista lo que hace es tratar de acercarse y se resbala. Dios mío. Y el perro reacciona, lo intenta, parece morder, y es en ese ingrato instante que se resbala. Obviamente este islote tiene una tierra mojada, que ya prácticamente es barro, se resbala, y los dos han sido arrastrados por el río. Es lamentable la noticia que estamos diciendo, pero los dos, tanto el perrito al que querían rescatar y el rescatista de la Policía Nacional, han sido arrastrados por el río. Hace un instante Ahí han está, estado, qillaykuna no sé si a lo lejos de repente aquí se me arrastrachikun nichkanmiki. As, bueno, kayqa un asunto Reporte, estamos hablando de cerca de 2 salvataje, horas. ninkuchu, un asunto de salvataje, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, policía desaparece en Río Rímac cuando intentaba rescatar perrito. Entonces kay policía chinkarun wañurunchik. Ah, wañurunchik chay allqucha salvasqanpi kay policía, policía chay rescatista ninkumiki. No, ahí está, noticia dice, policía desaparece en Río Rímac cuando intentaba rescatar perrito. Aqa dronkunawan maskachkanku. Ah, ahí está, kay. Ah, kaynam chay primero videota qawachkarani kaynata wawqillaykuna pallaykuna kaypi allqucha. Allqucha tiyachakuchkan rueda hawachanpi. Chaymantaqa kayqa islayarusqataqmi, aquyarusqataqmi, kay mastaña aquyachkan. Kay waklaw kichakuchkan, kunan kay aparun. Ahí está, lanzakuykun, allquchata hayparun, hayparun haypaytaqa, pero allqucha mana riki hapichikuyta munanchu. Allquchapas escapaypi, hasta eso ya se llevó, pues, ¿no? Perro no quiere morder. Agárralo, agárralo de la cola. Pero le lleva al camión, señor. Se lo lleva. Allquchata salvasqanpimi. Entra, alguien que le ayude. El perro no está, se lo lleva. No. Se lo llevó. Entra. Pero allá Uran, urankunata haypachkanku haypaytaqa corri corrilla. Ya no hay, desapareció, desapareció, desapareció. Desapareció para chinkaron wawqillaykuna kay pallaykuna. Policía rescatista. Aunque wakiqpi nichkan bomberon karqa, manam policiachu, waka ninku manam policía, en fin. Ay, wash vida, wash vida, ay, wash vida nisunchik. Bueno, chayllapin dejaykusunchik kay noticianchikta, chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Cajas, waka Mayuq lawpi, kay Mayuq riki kay Huanta chimpan wawqillaykuna pallaykuna, chayllamiki. Bueno, Huanta chimpanpa wawqillaykuna pallaykuna kay Mayuqpi. Ay, Huancayumi rinaña chayqa riki. Chaypi wawqillaykuna tarirunku carrota. Comisaría de la Policía Nacional Marcas paykunas carrota tarirunku, chay carrota riki maymantaya suwaramurqaku. Y chay carrota antes tarirullanku kay anexo Cangar nisqan lawpi kay distrito Cajas o Mayuqpi kay placa carropa placan nisunchik kay ALX 964 marca Toyota Hilux color blanco. Ñariki sistema chay policía nisqan chay sistema de robos nisqanpi qhawaykunku chaypi kachkan incluso denuncia, denuncia contra el patrimonio modalidad de robo agravado. kay 17 de febrero taraq wawqillaykuna pallaykuna kay carretera Marcaspi chay narik suwanakuy kanman karqa. Chay carrochata riki ña antes wawqillaykuna pallaykuna recuperarunkuña policiakuna. Mas rimari chaynataq Limapi, kay Barrancapi, norte lawpi, Lima hananpi, Barranca. Chaypis wawqillaykuna pallaykuna hapirullanmanku kasqa suwakunata, presunto nichkanku, exactamente suwa suwaninchu, sino son presuntos. Y wawqillaykuna pallaykuna, bueno, ahí está otra noticia ya salió. Kutirisunchik wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyman. Ya salió la noticia, ya salió. Policía muere al rescatar perrito nispa kay noticiata chaqchuykamullanku wawqillaykuna panchallaykuna waqay wakpi policía wampuchkan. Kay huknin willakuy tukupaykusunchik allqucha yanapasqanpi vecinokunataqa allqucha nispa kunanqa allqucha mas vidayuq runamantaqa yachasqaykichik hina hasta carroyuq allqucha sarrutinpas denunciankumi hasta carcelkama apanakunku waqay policía wampuchkan wawqillaykuna wañusqaña kay hora chaka ukunpiña maylaw chakayqa ima hinalla apachkan aparun wawqillaykuna kay altumanta wakmanta kay horapiña wawqillaykuna policía rescata, policía rescata, policía rescata, no es bombero, sino es policía rescata. Wañukun policía nichkanku noticia. Allquchami chukaru kasqa, mana waqay wampuchkan, wampuchkan, waqay wampuchkan, wampuchkan, chaymantaqa chinkarpurachin. Y hasta entonces ya está confirmado wawqillaykuna pallaykuna policiaqa wañukullasqa allqucha salvallasqanpi yanapallasqanpi chay chay urapiñachiki maypipas wischun riku wawqillaykuna pallaykuna chay policiataqa rikaw héroe bombero nichkankuña arrastrado por la corriente nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ña fotontapas videontapas a ver imat sutin kay bomberonchikpa Patrick Hiroshi Ospina Orihuela, bombero suboficial, pues, bombero y suboficial, a la vez kasqa suboficial, hinaspas bomberomanpas pertenecesqataq. Bombero y suboficial de la Policía Nacional Perú, chinkarun mayu rimaq rimaq mayu apakullaptin. Chay policías bajasqa chakamanta rikukuman bajachinakurqaku arkunakusparaq allqucha chay mayupi kasqanrayku ruedachapi riki wampustin hamurqa hinaspa tumpa chakiniqchampi takyarullarqa y chayman bajarqa allquchapas manataq dejachikunchu riki hapichikunchu allquchapas hapiruptinpas kachuywan chaypi anakama vencirachikun policía siqakuy mayta pay kay Patrick pertenece kay compañía de bomberos número 236 Huachipa, entonces kayqa zona Huachipapi wawqillaykuna pallaykuna pasakururqa rikaw anaypiraq anaypiraq chaymanta hasta uraykamaqa hasta mayu lamar quchakamaqa huk karusuraq wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está Patrick Hiroshi Ospina Orihuela, ya Perú de luto nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está justamente policía rescate kaynatam altumanta riki warkunakus baqallasqa rikaw. Baqachkan baqachkan. Hola Gunter, buenas tardes. Continúa el arduo y cuidadoso trabajo de la unidad de rescate. Chayta upallaykachisunchik waknata warkunakuspan baqasqa hinaspa baqaruspañataq wak uray allqucha challpasqa rikaw. Y challpasqanpi aparachikun wawqillaykuna pallaykuna. Qué tristeza, tristeza wawqichallay panchallay. Kaykuna pasakun rikaw allqucha salvasqanpi. Kaypi allqucha fotochantinta churaykamullanku. Ahí está perrito. Está perrito ruedachapimi waqay ruedachapi tiyachakuchkan. Wakna hamurqa naymanta, maymantaraq chay aparamurqa lluchanta. Bueno, kay parte tukuchaykusunchik porque justo kay policía wañukun, bombero wañukun nispa niykutinqa kutiriykurqanchik willakuyman. Porque manaraq riki willakuy claroraqchu karqa. Chaymantaqa ña riki kunan chiqapchakurunña, policía falleció niwachkanchikña ya, desapareció y falleció de paso. Fotonpas ña kachkanña rikaw. Tayta Erich. Bueno, entonces Limapi wawqillaykuna, panillaykuna, waka Barranca lawpi, Lima norte lawpi, mas karuraq riki kay Limamantaqa. Imaynam uray law kay ñuqanchik hamunanchik law riki aw Chincha, Cañete, anchaqa chayna Barranca es otra provincia, provincia limeña. Chaypi riki suwakuna asaltasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Suwakuna asaltasqaku kay zona Araya Grande nisqanpi natinsi runakuna pawaykamusqa, pawarimusqaku hinaspa hapirullanku chay suwakunata kanmanku kasqa tawa wawqillaykuna armayuqkuma nin rikaw. Chaypi chakra runata, campesinota, mister ninchu agricultores, paykunatas asaltanman kasqa, o sea kunaqa ni campesinopas escapanmanñachu asaltomantaqa, pero la diferencia limeñokunawan campesinoqa organizado wawqillaykuna pallaykuna. Limeñokuna hawkam suwachikunku, aw chay empresariokunapas hawkam aw chay cupokunata paganku, aw. Pero kay yachasqanchik hina kay campo law chakra lawpiqa llaqta runaqa piñarukuspaqa lluqsiykaramuspa suwataqa hapispa wañuchinku. Chayqa chay Arraya Grande nisqanpi aka zona Barranca nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chay runata hapirullanku. Chay comunerokuna llaqta runa hinaspa maqarullanku alli allinta hinaspañataq kañaykusqaku wawqichallaykuna panchallaykuna chay mana allin suwa runata kañaykullasqaku chayñallataq chay compañaqninkuna ayqikusqa rikaw ayqikusqa chay hukninta hapiruspa chayta ruwarullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki aclaran, aclaran, investiganqaku imaynam chay pasakun, pero llaqta runa chayta ruwarun wawqillaykuna pallaykuna. Maypi chay napaw chay suwa runapa ayllunkuna paykunaqa denuncia imamunqaraq yaw. Ay, yanqa manam asaltantechu karqa purikuqtam hapiruspa kañaykapuwanku ninqachik kaq kaypi wawqilla kañaykullasqaku kaq kaypi. Qhawakuchkan kay kaypi pero imagen difuminado ninchikmi kaw. Hinam chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kañaykusqaku challparamusqaku achka runa wawqillaykuna. Ari chaynatam ruwarullasqaku. Chayna ruwanapaqñam kay suwakuna servikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq, bueno, kay partita dejaykusunchik. Hinaspa rimarisunchik, a ver, mayna punchaw noticiakunamantaraq rimaykusunchik, ari, chaymantaqa rimaykusunchik, chaymantaña kay hukuchanta rimasunchik. Sí, sí, sí. Wawqillaykuna pallaykuna Delia Espinosa, Humberto Abanto paykuna riki ña chay Colegio de Abogados Limaman candidato presentakun iskay candidatokuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ay, Limapi riki Limaman kay mama Delia Espinosa yaykurunqam Delia Espinosa mapas yaykurunqam chayman riki entonces kay 28 de febrero faltanñachu kay semanallaña wawqillaykuna pallaykuna paqarinta hinaqa ña kachkanqaña elecciones. Una semanita, pero ña qillqakurunña kay iskay riki runakuna kay panichanchik Delia Espinosa y Humberto Abanto, otro abogado. Kuna akllaykunqaku ña comité electoral riki kay iskay listata publicaykullanña. Entonces kanja con voto presencial. Kay Universidad Nacional Mayor de San Marcos prestachkan localninta chay localpi instalaykunku Chay botanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chaypi botay kanja, si tú eres abogado, perteneces al Colegio de Abogados Lima, qampaq riki, 8 de la mañana a 4 de la tarde, como cualquier elección, elección nacional, regional, chaynallami chay horario riki. 8 a 4 de la tarde, Colegio Abogados de Lima, Universidad Nacional Mayor de San Marcospi votanqaku riki, chay votuchankunta quykunqaku. Los más destacados, nichkanmiki, estos dos candidatos, Delia Espinosa, ex fiscal de la Nación, de Junta Nacional Hurqurusqan, y kay tayta Humberto Abanto. Chaynata wawqillaykuna Carla García, Carla García, Carla García miki kay mama Veronicamanta riki. Unayña kay asuntoqa, unayña manam kay prontollachu. Yanqapas yanqa kay mama Carla García mama de Veronicata riki tukuyta nirqa riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso nirqa payqa terrukam nispa. Justamente kayqa pasakurqa kay 2022-23 chaypi chay protesta tiempopichusmi chayqa según yuyasqaymi hinaqa chaypi riki kay mama nata o Veronicata kay Carla riki nirqa payqa terrukam nispa. Televisionpi entrevistaptinku chaymanta miki kay kunan kay Verónica, o sea, chay fichakunalla denunciarqa rikaw, terruka kasqayta hurquwachun nispa denunciaron. Hinaptinsi kunan riki paganqa 40,000ta. Y 40,000 aunque manas antecedente penal nin kanqachu chay ruwasqanmanta, chay rimasqanmanta nisunchik. Pero igual chay 40,000tas paganan riki wawqillay como reparación civil. Entonces, allinmi kaynakunata porque chay fichapi miki yanqaña tukuyta rimakuqku kayqa terruku, waqa terrukam nispa wawqillaykuna pallaykuna ñuqa kay programapi nirqani imaynama kay runakunaqa siminchu usun imaynam chayqa misti rimaypi ninchik, eso boca suelta. Simplemente contradicispan, simplemente kay mana riki chay politicankupi tupanchu chaykunata riman riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki fiscal de la nación denunciaykun kay falsificación de firmas nisqansi kachkan kay peritaje en prenda de José Jerí, mamallay mama. Machu qayninpalla taqwichakurunku, chay Jerí ripukun paqarintillan riki yaykurunku palacioman y chaypi chiki kay tarirunku wawqillaykuna pallaykuna, y nichkan riki kay un polo sin mangas vinculado a una denuncia por presunta violación sexual, chay kachkan chay documento nichkan wawqillaykuna pallaykuna, chay riki falsificación de firmas, y vulnera reserva del expediente, no sé, imatay chay fiscal ruwachkanpas wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki chaynallataq kay Jorge Montoya pay riki kay norte lawkunaman rirqan, kay parte eleccionisman riki pertenecen, paypa riki reeleccionmanmi richkan. Norte lawkunata watukurqa riki, puririmurqa, hinatinsi kay aeropuerto Piuraman chayaptinku aeropuertopi tukuyta ninku kay Montoyata. Ripuy sinvergüenza, doble suelduyuqmi kanki, leykunata chay criminalkunapa ruwakaykamunki, ama engañaychu, ripuy. Manam kaypiqa munaykikuchu, congresoykiqa valinchu, llaqta runaqa kunan respetachikuqa tukuytas tratanku wawqillaykuna pallaykuna lliw insultarunku. Chayta gustanku kay runakuna, Pero manam pero cuentata hukunkuchu kaynataña tukuyta nichikuspapas wawqillaykuna pallaykuna kay derecha casta bruta y achorada. Imatay kay pinsanku. Chayñata niku wawqillaykuna pallaykuna kay 44 chay rochabuses nisqantamiki kay tayta José Jerí rantichinan karqa rikaw. Pero ichaqa manas chay rantiy kanqachu. Imapaqta chay rochabuskuna chaywanña riki kay protestakuna kaptinqa llapa chay protestata amachananpaq rikaw chay yakuta talliykarinqa runaqa yakumanta iskapakunqa rikaw. mana chay balakuna gases lacrimógenos kananpaq rikaw chay Ruchabús. Puntataq karqam imaya pasaron chay Fujimoripa tiemponkunapi karqam chay Ruchabús seguramente laqlayaruspa chik perderunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay José Jerí riki rantichipusqa riki 44ta yaqa 50ta riki achkasuta chayqa wawqillaykuna pallaykuna valorizado en 300 valorizado en 30 millones de dólares, mana soles, dólares, 30 millones de dólares. Pero imataq pasakurun antes taytanchikpa munakuyninman hina manaña kanqañachu chay Ruchabús chay protestaqkuna amachananpaq chay empresa proveedora chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna mana chay carta fianzata apurawmanchu pawachimusqa. Mana apurawmanchu pawachimusqa hinaptinsi chaymanta anularunku riki empresa manam qamqa cumplinkichu kay requisitokunata kay chay chay carta fianzata mañachkaykiku chayta riki mana apaykurqachu mana presentarqachu chayllamanta anularun chayñata riki chay aviontapas 63 millonespa chaninta riki kay Ucraniamanta rantisqaku laqla avionta avión presidencialta chaypas kachkan wawqillaykuna pallaykuna pero chaypas igual mana kanqachu mana kanqachu así que chay qullqichanchikkuna ojalá kutichakamunman imam kaqlla riki pero kachkantaq riki wawqillaykuna pallaykuna chay pistolakunapas 31 mil pistolas direccionados chaypas kachkarqa denuncia kay estadounidensekunas chaytaqa denunciakamuchkarqa chaykunapas kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq chaynallataq riki kay mama Boluarte no sé ciertochu kay imaynacha porque manam kaytaqa seguraykichikmanchu cierto kasqan mana cierto kasqan pero kay redes socialespim purichkan kay willakuy ojalá es cierto kanman wawqillaykuna pallaykuna ojalá ya kay redes socialespim kayna willakuy purichkan último kunanlla kunanlla último Poder Judicial ña mama Dina Boluarteta watuchanankupaq ordenaykunña nispa no sé chay ciertochu llullachu imaynacha pero Facebookllapim chay purichkan manam kikin Poder Judicialmanta tarichkanchikraqchu chay willakuyta. Kamaschalla kay tayta José María yaykuykun hinaptin kay pasakuchkan. Ojalá es cierto kanman wawqichallaykuna pallaykuna. Imamanta? Chay wañuykunamantaya kay protesta 2022, 2023 chay wañuykuna karqa chaymantas wawqillaykuna pallaykuna ña ordenachkankuña orden de captura nispa ciertochu kay imaynacha manam kayta ari maskarqani plataforma del Poder Judicial nisqanpi y manam wawqillaykuna pallaykuna tarirqanchikchu manam. A ver, cuenta X chayta maskaykusunchik icha chaypi kachkan. A ver, vamos a buscar en red social, mamallamam imatataq kay escribirullanipas social X, porque maskarqani hukkunapi hinaptinqa manam tariranichu. A ver, vamos a entrar cuenta social X chaypi icha kachkan. Parte del Poder Judicial, Poder Judicial. Porque, a ver, ahí está, Poder Judicial del Perú. Poder Judicial del Perú. Ajá, tarirunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ima nichkantaq hace 7 horas, hace, a ver, esto es protocolar. Manam rimanchu wawqillaykuna pallaykuna, manam kaypi rimanchu, estamos de 7 de febrero man pasaron, desde hace 7 horas mantaqa. Ari kay tayta actual presidentewansi Poder Judicial parlanman kasqa. Yanet Tello, kaqay kaypi kachkan foto wawqillaykuna pallaykuna. Kay kamasman kikin paginanman yaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, porque qué problema hay en eso, a ver. Bueno, ahí está, esta es cuenta de, a ver, sumaqta colocaykusunchik ya, porque manam rikuchakusqachu. Ahí está, listo. Chaymi chay cuenta de Poder Judicial, ya. Entonces, no, también tenemos cuenta X, chaymi kay cuentakunam yaykunchu wawqillaykuna payqa. Kunan punchaw rikaw, kunan temprano kay presidente rikaw, José María parlanman kasqa kay presidente del Poder Judicial wan kay mama Yanet Tello. Chaypichusmi parlarunku watuchachiña kay Boluartita nispa. Aw, hinaptinchusmi chay iskaparamun kay willakuy, hinaptinmi kay último Poder Judicial ordena captura inmediata de Boluarte nichkanqa, porque manam chay cuenta oficialninpi nichkanchu ña orden capturayuq ñam Boluarte nispa. Quizás chayraq, quizás chayraq. Ahí está, Yanet Tello y actual presidente, kaypipas kachkan, ahí está, dice. Autoridades, ahí está, dice independencia judicial, separación de poderes, ahí está. Palacioman kay Yanet Tello parisqan, chayllam kachkan kunan punchaw, entrevista, ¿no? Chaymantaqa 18 de febrero ñam kayqa, ya, ese es otro, ya, otro asunto, ya, aniversario ñam kayqa, kay narika, kay año 2026 qallarisqankuñam kayqa, chayña, está 17 de febrero, ya, no hay, lo que dicen, ya estamos buscando a mama Boluarte. Pero redes sociales kay puririchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá ya chay cierto kanman. Pero kaymi susiqa cierto wawqillaykuna pallaykuna. Hinallam kachkan chay investigación wawqillaykuna pallaykuna kay Poder Judicial ukupi. Chaymi riki kay subsecretario kaypiqa kay tayta Jeri kachkaptillanraq subsecretario general despacho presidencial Luis Solórzano Yabar payriki nirqa kay mama Dina Boluartepaqqa manam qullqita pagachisunchu abogadonpaq nispa. Pero kanqam kay caso enriquecimiento ilícito, porque kay mama Boluarteqa achka asuntomantam kachkan denunciasqa. Chay enriquecimiento ilícito chaymantaqa manam abogadota churapusunchu, pero ichaqa abogadota churapusunmi kay cirugiankunapaq, chay EFICOP, chay lesiones en protestas chaykunapaq churapusunmi nispa. Kaymi riki kay despacho presidencialmanta kay qhiri kachkaptillanraq lluqsimurqa. Pero kunanqa como ña riki tarikuchkanña kay musuq presidente encargado, bueno, manaraq sutinchachkanchikraqchu, Jerita que nirqanchik violinista, ni ha durado wawqillaykuna tawa killanmanta ripukun rikaw. Entonces kunan kay presidente, aunque nichkanku riki kay presidenteqa hacharonam nispa rikaw, pero no tanto como Jeri, Jeri que burdelazo. Pasñakunawan rikaw kay machuñamin kay wiraquchaqa ari pay riki ari chay prensaman rimapayaq punta vidaychik imaynapas karqani kunanqa ña machuña kani ñam sumaq sayapasqaña kani. Podría ser, no sé. Pero kaypi nichkan kay 17 de febrerotaraq kaynata rimarqa kay Luis Solórzano, subsecretario general despacho presidencial. Ahí está, chaymi suqa chiqa. Pero kay detencionninmantaqa manaya kanchu, sorprendiwachkanchikchu kay, noticia falsachu kay, no sé, ¿qué será? Ojalá que redes sociales, chayqa noticia falsa nispa ama bloquearuwaswanchu, podría pasar. Pero kaymi mamallay, mama, imama kayqa, horapas ripukullasqa ya es ya, ima horañam? Ay, vida. 9:14 pasarunchik horata ari kachkanraqmi achka willakuy wawqillaykuna. Paqarinña, paqarinña wakin willakuykunata rimarichkasunchik, porque ya kaychatawan yapachaykusunchik ultimollataña wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki kay Congresom leyta ruwakuykun chay paykunapa kastankuna kay terruku timpupi wañukuykunapi chayñataq riki principalmente paykunapaq chay amnistiata riki hinaspanmi Congresomanta pone obligachkan ya kacharichiychikña llapa chay presokunata hinaptinsi kunan Tribunal Constitucional kay nata riki wawqillaykuna pallaykuna kay wiraquchata Urresti nin sutin riki kay Huantapi kaspan wañuchirqa kay Hugo Bustiosta riki chaypi chay destacamento militar riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantam karqa riki sentenciasqa. Tinmi kay kunanqa como kachkanña chay ley de amnistía y chaywan kachaykachimun kay Tribunal Constitucional. Kaywan ninchik wawqillaykuna pallaykuna. Y kay atiysapakuna, claro, kunan Tribunal Constitucional ya chaytaq ruwamuchkan, pero Tribunal Constitucional pipa akllasqantaq kay Congresopa akllasqan. Incluso responsable chay con chay Tribunal Constitucional akllaypi kay actual presidente José María nichkanku wawqillaykuna paykuna. ¿Ah? Y paykunapa chay atiyninwan kunan riki chay leyta ruwakuykun ley de amnistía obligachkanña Orrestita ur inmediato kacharichiychik nispa niykaramun Tribunal Constitucional. Hinaptinsi kunan tarde riki justamente ña kachaykachinkuña wawqillaykuna paykuna chay tayta Hugo Bustillos karqa riki periodista. Aw chay punta chay terruku timpupi riki wawqillaykuna paykuna chaypi chay chiqap maskasqanpi paytaqa wañuchirqaku. Imaynam kunan kay programanchikpas chiqapta rimakuchkan imatapas imam kaqta piqa todo pruebawan mana riki chay llullakuykuna kananpaq kay Boluartemantapas nichkanchik chiqapchu kay imaynachá kaynam kachkan nispa, incluso kay plataformakunatas maskachkanchik y icha chaypichu kachkan publicasqa nispa. Entonces es todo es comprobado, mana kaypiqa llullakuswanchu wawqillaykuna, llullapa taytanqa chay saqram riki aw. Entonces sichum pipas pantarachiwasun, chayqa kanmantaqma, pantachikunkuma, incluso pantaruswanmi chayqa kanmanmi, si chayna kanqa hinaptinqa ya mil disculpas pues, ¿no? Entonces kay Hugo Bustillos chay periodista riki chiqapta maskaspan purillarqa, chay kay wiraqucha hachachawachkanchikmi. Como periodista kaspan riki Limaman mandaq tukuy chay fotokunata, llapa chay reportekunata mandaq. Kaynatam kay Huamangapi wañurachinku, kaynan wañuy, waknan wañuy nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chay tanto terrukukunapa, tanto militarkunapa chay mana allin rurasqanta. Kay wiraquchaqa hachachawachkanchikmi. Llamkakunanchikta, llaqta runa wañuchinanchikta. Ya, mejor chay chaypi sipiramuychik nispa riki wañurachirqaku. Chaymantam chay wawqillaykuna pallaykuna kay Urrestita riki sentenciaykullarqa. Kunanqa kachaykachinku. Pero Castillota kacharichiychik niptinqa ima ninkutaq kay atiysapa runakuna? No, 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 Castillotaqa no. Payqa uchku wasipim ismunan. Pero kastankuqa no, no, paykunataq kacharichimuychik, ahí está tribunal, ahí está, tenemos todas las instancias, ¿qué tal? Wawqillaykuna pallaykuna chaysi kay Hugo Bustilospa wawankuna riki churinkuna niswancha, churinkuna kaqaya kay Charmente Bustillos, Charmeli Bustillos, payriki nichkan taytaypa nanqa chay yuyaymanayqa, taytay yuyaymanayqa manam tukunqachu. Manam kayqa yanqachasqachu kanqa, lluqsiytaqa lluqsiramunchiki, pero pay nichkan siemprem yuyasqa kanki allin ruraynikiwan nispa wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, con eso kaykamalla wawqillaykuna pallaykuna, ya son ya 9:18 de la noche, horam ganarullawanchik. Ari, Arquipatataqma hawakunchik tikraykus tikraykus fotokunata, chaykamam riki hora pasarullawanchik riki. A ver si wawqillaykuna pallaykuna tenemos algún saludito, alguna cosita Arquipata yariki ama yuya ama qunqasunchu, ama yuyasunchu nichkanchik, ama qunqasunchu, porque ese es inama kay taytanchik sasachakuyninkuna riki. A ver, tenemos más, no hay, hasta ahí nomás wawqillaykuna pallaykuna. Mana manañam kasqañachu más, en caso runakuna aburrikuruspaykichik ripukusqanchik ripukusqankichikñam kanpas. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.